Kondisaun moris bele susar, maibé esperansa labele nabeen no mout, basa domin inan nian la iha hun no rohan. Hanesan Bendita de Jesus nia ai-knanoik moris ne'ebé haktuir mai ita, liuhusi pakote informasaun ne'ebé ekipa kobertura GMN prepara ona. Tuirmai, ita asiste hamutuk. Hanesan loron ne'e atu tuur kontente ne'e la ida. Às vezes ha'u la'o mesak, ha'u hanoin tanba loroloron ami rua la'o hamutuk sai bá. Família hanesan fonte haksolok no razaun atu sobrevive hodi atinje mehi. No sai parente la'ós buat ne'ebé fasil, sá tan sai inan no aman dala ida ba oan sira. Kondisaun ida-ne'e inan feton barak enfrenta, hanesan inan faluk Bendita de Jesus, nu'udar inan ida husi inan faluk sira seluk iha Timor-Leste ne'ebé tenke sai inan no aman dala ida ba nia oan na'in-ualu, hafoin nia la'en mate tanba sofre moras. Rikusoin ne'ebé importante liu iha mundu mak família. Família hanesan unidade ida entre aman, inan no oan. Família mós hanesan fatin seguru ba ita atu salva an no hakmatek bainhira sente buat ruma ladún di'ak. Família hanesan xave prinsipál iha moris. Ema hotu-hotu sempre esperansa atu bele moris tinan naruk hamutuk ho família. Tanba la iha família sente hanesan moris ne'e la iha sentidu, maske nune'e buat hotu depende ba planu husi Nai Maromak. Kontente la'ós tanba iha buat hotu, maibé kontente ne'e horik bainhira família sei kompletu, maske dala ruma iha viajen moris ne'e hasoru difikuldade oioin, maibé ho ita-nia hamutuk iha família nakonu ho esperansa ne'ebé sempre iha solusaun. Kontente la'ós tanba iha buat hotu, maibé kontente ne'e horik bainhira família sei kompletu, maske dala ruma iha viajen moris ne'e hasoru difikuldade oioin, maibé ho ita-nia hamutuk iha família nakonu ho esperansa ne'ebé sempre iha solusaun. Kondisaun ne'e akontese ba inan faluk Bendita de Jesus ho nia oan na'in-ualu. Hafoin nia la'en husik mundu ne'e, Bendita de Jesus hela iha bairru Dimauleik, aldeia Mausoi, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Moris ho kondisaun natoon no aat liu aman ne'ebé sai xave iha família, tenke husik mundu tanba moras. Ida-ne'e dezafiu boot ne'ebé Bendita de Jesus ho nia oan na'in-ualu tenke simu hodi hala'o moris ne'e. La iha liafuan ida ne'ebé inan faluk ne'e atu esklarese, ho de'it matan-been reprezenta nia sentimentu bainhira hateke ba nia oan sira ne'ebé sei ki'ik. La iha forsa atu haree situasaun ne'e. Bendita mós sente lakon esperansa hodi husu ba Maromak: Tanba sá la lori hotu ha'u? Situasaun moris ne'ebé difisil tebes, maibé ho fuan boot, ho lia-menon ne'ebé nia kaben husik ba inan faluk ne'e, hodi husu atu tau matan nafatin ba oan sira, enkoraja nafatin inan faluk ne'e, no la preokupa ho saida mak nia hasoru. Importante, nia oan sira tenke haksolok nafatin. Ne'e tanba nia fila fali ba nia apá nia fatin ne'e mak nia hanesan nia apá husik hela ne'e. Só ke ha'u fó iha alin ida ne'e nia la fó ida, ne'e nia la fó ida. Ne'e nia la fó ida, ne'e dehan, ne'e dehan ne'e fó han labele ida. Ne'ebé maski ami-nian atu di'ak ka aat mós ami hela de'it ami-nian. Hanesan loron ne'e atu tuur kontente ne'e la ida. Nia ko'alia hanesan ne'e, nia di'ak hela, nia di'ak hela, ha'u hanoin nia la mate ida. Hanesan ne'e ko'alia halimar. Loroloron nia sempre ko'alia hanesan ne'e. Funu laiha ami bá foti iha kios. Fulan mak seluk. Ema fó. Só kios ida de'it mak fó, fó ha'u foti. Sin. Às vezes nia husu 5 dolar ha'u hatete dehan ha'u bosan laiha, husu ba ó-nia aman. Ha'u sempre ko'alia hanesan ne'e, husu ba ó-nia aman. Ne'e dehan hanesan ne'e, ama buat ida lori apá de'it, apá de'it. Maibé ha'u dehan hanesan ne'e tanba ha'u bosan laiha, imi atu briga ka. Eskola, só ida-ne'e de'it mak uluk nia aman sei moris selu, mais ikus ne'e sira dehan buka eskola karun, ha'u dehan hanesan ne'e ha'u foti liman de'it. Ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e ha'u lakohi ida, ida feto kedua ne'e dehan hanesan ne'e ama. Agora ha'u atu tamat SMA ona. Ama hanoin sá mak atu selu ha'u. Ha'u dehan hanesan ne'e. Se imi husu ida-ne'e, ha'u la hatene loos tanba konforme imi hili dalan dehan. Se imi bá kursus mós di'ak, imi bá kontinua mós konforme imi tanba ne'e, imi na'in rasik buka tanba imi agora joven hotu ona. Ha'u hatete hanesan ne'e. Nia dehan hanesan ne'e, inan tanggung jawab laiha, nia barak hasai liafuan hanesan ne'e, inan tanggung jawab laiha. Sente, ita sente hanesan labarik hasai liafuan hanesan ne'e, ita sente la di'ak ida, tanba ne'e ita inan ne'e laran moras. Ne'ebé nia hakarak nia kontinua, ha'u dehan kontinua mós osan ka. Hela hamutuk tanba ne'e depende husi nia apá, nia apá mak hatete dehan labele soe ha'u ne'e tanba nia apá ida antes atu nia sente nia laran hanesan ne'e nia hatete dehan labele husik amá mesak, tenke hamutuk ho amá tunu amá. Bainhira amá laiha mós imi foin ida-idak nia uma ne'e. Nia mak hatene istória ne'ebé nia apá dehan amá ne'e labele husik ho ida mane ketiga. Dehan be amá labele husik mesak, keta halo nia mate. Nia tunu la'o, nia hanesan, ha'u ne'e kala tensaun altu, tensaun altu ne'ebé sira hatete tensaun labele husik nia mesak, keta halo nia mate iha ai-laran sira ne'e. Bendita tenke sai inan no aman ba nia oan sira. Maske hanesan ema ne'ebé la'o ho ain sorin, maibé nafatin esforsu hodi buka nafatin saida mak oan sira presiza. Dala ruma, la to'o saida mak oan sira-nia hakarak. Maibé, oan sira agradese no hadomi nafatin ba esforsu ne'ebé Bendita halo. Ne'e la to'o ida, agora sira boot hotu ona. Sira-nia roupa to'o agora nia apá iskotu, to'o agora nia roupa eskola sira husu mai mós ha'u la sosa ida. To'o agora. Sei osan mai han hemu de'it. Hanesan mak hola de'it mak kadernu. Hanesan roupa ne'e ne'e sira uza de'it nia apá hola, iha nia apá sei moris ne'e mak sira uza to'o agora. Sábadu agora halo tinan ida. Nia mate tanggal 3, hakoi tanggal 5. Ne'e sira kuandu dehan, ha'u dehan hanesan ne'e, pasiénsia ona hatais de'it tanba bainhira apá husik hela imi. Apá hanesan buat ida hakarak tau hela, apá hakarak hahoris imi barak, husik hela de'it imi hanesan ne'e ba amá. Amá atu sosa imi-nia roupa, amá labele ida, sosa labele ida. Amá sosa labele ida. Profesora, ha'u bá hasoru profesora tanba situasaun hanesan ne'e sé mak atu haree sira rua ki'ik ne'e. Ne'e ida metan ohin ne'e mak hein loroloron. Nia semana ida nia tama dala rua de'it. Sira nunka husu. Sira kuandu husu hanesan, às vezes foti osan mai sira foin husu kuarter. Ha'u dehan hanesan ne'e osan laiha, hira mak atu hola ba imi-nia kadernu. Às vezes sira-nia xinelus kala sira la'o sai bá tau haruka bá foti tiha ne'e tenke bá selu. La husu osan ne'e, ema bele, kolega bele han hela iha ne'e ra, di'ak hela mai sira la husu ida, sira tuur haree de'it. Media mai han uma de'it. Situasaun difisil ne'ebé inan faluk ne'e enfrenta obriga nia tenke servisu, maski ho rendimentu ki'ik, la sai preokupasaun. Importante bele sustenta labarik sira. Maske dala ruma labarik sira tenke mesak, maibé ida-ne'e mak situasaun. Ne'e sira naran han de'it. Se karik batar iha, entaun sira haruka ha'u da'an tiha de'it, kalan da'an tiha batar. Ne'e ida-ne'e dehan amá tenke da'an tiha batar. Sin, ne'e ha'u sempre ko'alia. Sin, ne'e ha'u sempre ko'alia, ha'u dehan. Bainhira ita-nia moris, ema hatete ita, ema hatún ita, ema ko'alia ita hanesan ne'e. Imi oan sira mezmu hanesan mós imi tenke esforsu an. Maski imi tama TT SMA mós imi tenke esforsu an imi bá eskola. Hanesan ema seluk ninian. Tanba hakarak ha'u selu ba númeru sira sei matu selu. Ha'u lori saida 100 ne'e simu mai ohin loron hotu kedan ne'e. 100 ne'e ohin loron ita hola ona buat ruma iha merkadu ona hotu ona. Labarik barak tau esperansa ba sira-nia aman, hanesan erói iha família. Maibé, liafuan ne'e la konsege aplika iha inan-faluk Bendita nia família. Tanba la iha buat di'ak barak ne'ebé mak oan sira hetan. Hafoin tempu hamutuk ho sira-nia aman lalais de'it. Lae, jam 7 sira mak bá, 8. Ne'e 8 bá lae bá tarde. Bá tarde? Bá de'it sa, 7 ya, entaun han tiha mak bá. Tarde bá, ora bá fali mak bá. Ne'e sira mak bá fali mak falta fali, falta dala ida de'it. Dala ida, dala ida. Ó-nia na'in sira eskola entaun falta. Ne'e para? Haree alin ki'ikoan ne'e rua. Haree alin ki'ikoan ne'e rua. Laran moras. Pasu hela ami mesak. Amali. Laran moras. Manuela da Silva nu'udar oan primeiru husi Bendita de Jesus, ho matebian Luis da Silva, apresia no orgullu ho nia inan, tanba maske faluk, maibé esforsu nafatin ba nia oan sira. Manuela mós lakohi husik nia inan mesak hodi halo servisu. Ho nune'e, Manuela deside halo servisu balun iha viziñu sira, atu bele ajuda nia mamá hodi sustenta nesesidade uma laran. Ba moris sente hanesan sei kontente tanba oin pai ho mãe sei kompletu sente kontente. Maibé maske pai la iha sente laran moras tanba oin haree de'it mãe. Ema hotu bolu aman, ami la iha, bolu inan de'it. Sente laran moras. Ema triste tanba pai husik ami na'in-ualu ho amá, sente triste tanba derrepente de'it pai husik sente lia-menon ba ami, barak ba ami la iha. Lia-menon barak ba ami la iha, entaun sente triste. Sente triste tanba oinhira hatuur mesak, hatuur mesak ha'u hanoin dehan epá, nusá mak husik tiha de'it ami ne'e. Hanoin ami, hanoin ne'e tau matan netik mai ami reza ba Maromak para ami isin di'ak. Ho amá tau matan reza ba Maromak para amá mós isin di'ak. Tanba para amá haree fali alin sira-ne'e. Tanba ba ha'u sente tanba ha'u boot ona, ha'u sente hanesan dehan ha'u di'ak, maibé ha'u hanoin ba alin ki'ikoan na'in-haat ne'e. Maibé atensaun haraik isin di'ak ba amá, para amá mós isin di'ak hodi haree sira na'in-haat. Dala ruma hanesan modo iha, amá bá servisu mai lori modo, entaun ami han. Hanesan tempu simu osan, ha'u simu osan di'ak ida hola. Sapa reza ba Maromak para ami na'in-ualu hanesan moris hanesan kontente, isin di'ak nafatin tanba liu alin na'in-haat ne'e tan sira na'in-haat eskola, balu eskola, balu hela lima ruma, mas hakarak apá haraik isin di'ak ba sira, para sira mós hodi haree amá, haree hotu amá. Situasaun ne'e dala ruma obriga Bendita nia oan labele partisipa iha prosesu aprendizajen ho kompletu. Tanba tenke tau matan ba nia alin ne'ebé sei ki'ik. Maske nune'e, parte eskola la ezije, tanba komprende ho situasaun ne'ebé inan faluk ne'e ho nia oan sira hasoru. Dala ruma iha momentu aman mate, sira mai fó-hatene lori aman ba hakoi lori ema. Ne'e difikuldade kona semana ida. Semana ida fila husi lori ema mai, mai fó-hatene labarik ativu nafatin eskola. Aman nia problema maka hanesan ohin ha'u ko'alia katak ba ita-boot sira informasaun tanba ema bainhira aman la iha, problema ne'e tenke iha. Problema ne'e sempre iha. bainhira problema ba uma laran, problema mós ba edukasaun. Ida-ne'e maka hato'o kona-ba Lixo nian, ne'e moris hanesan ema presiza mós iha ema atu bele haree. Ne'ebé iha ne'e Lixo ho nia alin maka ativu nafatin la eskola, maske aman la iha. Inan apoiu nafatin atu haruka ba edukasaun, prepara ba aban-bainrua, ba sira-nia moris. Tanba nia amá mesak, la problema mós ba uma laran, problema mós buka osan atu bele sustenta sira. I agora problema mós agora buka hela osan ruma atu bá sai metan ohin haruka oan sira mai husu lisensa, sira atu bá lerema. Haree situasaun difisil ne'ebé Bendita ho nia oan sira hasoru, fanu viziñu ida rua hodi fó apoiu buat balun ne'ebé sira bele fó hodi hakmaan netik sira-nia susar loroloron. Ha'u mai haree ba rai ida-ne'e komu iha mota dalan hasoru malu. Ha'u dehan ne'e kondisaun ba ó moris la di'ak. Apalagi ho ó-nia oan barak tan. To'o tempu ne'ebé udan mak mai maka se ó imi iha ne'e hotu di'ak, la iha, koitadu. Sé mak atu fó salvasaun ba ó-nia moris? Tanba la iha maluk família ida mai atu sustenta ó iha ne'e. Tanba ne'e mak haree ne'e, ha'u maun, anu, ami na'in, bolu maun, anu, mai ami na'in haree fatin, atu haree fatin maibé to'o agora mós seidauk. Ninia forsa la to'o nafatin. Entaun, oinsá mak iha ministériu saida de'it atu bele fasilita ba ninia moris. Tanba apalagi nia oan mós barak, agora oan balu mós eskola tan. Inan faluk ne'e mós buka ona meius oinsá bele husu tulun ba governu, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Maibé to'o agora, lian halerik ne'e seidauk to'o. Hanesan baibain, hakerek ona iha livru Maromak nian katak, labele dúvida no kualkér situasaun. Maibé, hato'o nafatin saida mak ita sente no hakarak iha orasaun, ho sentidu agradese, no Maromak sei hakiak fuan no hanoin iha nia laran. Atu dehan mós moris kiak la'ós sasukat loloos husi moris ema umana nian. Moris kiak la'ós sai sasukat atu ema julga ema seluk nia haksolok. Tanba ksolok loloos la mai de'it husi rikusoin mundu nian no prazer isin nian. Situasaun moris no realidade sira be ema ida-idak enfrenta iha nia moris, fó ba nia lisaun atu aprende hodi nani kle'an liután ba oin, hodi hasoru situasaun moruk sira be iha. Papa Francisco kondena ema sira ne'ebé julga ema kiak sira. No Papa Francisco husu atu uma-kreda labele husik ema sira be moris susar, terus mes-mesak, hetan violasaun oioin no injustisa. Maibé, ema hotu be hola ilas Maromak nian, tenke iha neon no laran, atu lolo liman ba ema kiak sira, tulun sira be moris mukit, atu iha sira-nia moris sente domin husi Maromak, tanba grasa be sira simu husi ema seluk. Pobreza bolu ema nia atensaun ba domin no karidade loloos. Bainhira ema ida hatene lolo liman hodi tulun ema seluk be moris iha mukit no susar laran, nia halo ona sakrifísiu ida boot liu no fó testemuñu loloos kona-ba ukun-fuan domin. Dalan moris ema ida-idak nian, la iha ema ida mak bele deside tuir nia hakarak, tanba buat hotu la'o tuir destinu. Dalan moris ne'ebé inan feton faluk Bendita de Jesus hakak tuir, la'ós dalan ida ne'ebé nia rasik hili hodi hala'o iha peregrinasaun moris. Maibé, moris ne'ebé nia hala'o tuir nia destinu rasik. Istória moris inan feton faluk Bendita de Jesus nian, nu'udar istória moris ida de'it husi istória moris inan feton faluk barak ne'ebé namkari iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.